temiz. Yusuf nerede? Nerede lan bu? Kal orada! Dur! Kal! Sakın! Sakın yapma! Yusuf dur! Yapma! Teslim olmayacağım. Olacaksın. Kimse sana zarar vermeyecek, dur. Bak şimdi ben senin yanına geleceğim. O bombayı bana vereceksin, tamam mı? Komutanım dikkat edin. İndir silahı. İndir silahı, indir. Komutanım. İndir! Yusuf. Kaç yaşındasın sen? 17. Önünde daha kocaman bir hayat var Yusuf. Öldürecektiniz beni. Kimse sana zarar vermeyecek. Söz veriyorum sana. Yaklaşma. Yaklaşma. Anan baban yok mu senin? Var. Üzülmeyecekler mi sen ölünce? Üzülsünler. Bak biz sana zarar vermeye gelmedik. Asla. Öfkelisin biliyorum. Ben de öfkeleniyorum bazen. Hepimiz öfkeleniyoruz. Bu ülke hepimizin Yusuf. Biz de burada olmaktan mutlu değiliz. Çatışmaktan. Siz bizi öldürüyorsunuz. Biz sizi öldürmüyoruz. Biz sizin içinizdeki katilleri öldürüyoruz. Ne geçecek eline kendini patlatınca? Ha? Bak şu içeride yatanlara. Kimse üzülmeyecek onlar için. Belki anası babası. Ne dedi sana Çolak? Kendini öldür dedi değil mi? Ha? Bak gördün mü? Umrunda değilsin onun. Ya anladın mı? Kimsenin umrunda değilsin. Bu içeride yatanların da. Ama benim umurumdasın Yusuf. Hem de çok umurumdasın. Hadi ver şimdi onu bana. Hadi ver Yusuf, hadi. Hadi ver. Tamam. Tamam gel. Tamam. Tamam geçti. Geçti tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Anne bunu yaptığına hala inanamıyorum. Kızım, ben seni burada bırakamam. Hiç mi acımıyorsun bana? Ya sen? Sen hiç acımıyor musun? Adamın nişanlısı benim masamda öldü. Ha, sen de vicdan yaptın öyle mi? Bak kızım, sen o kıza müdahale ettiğin için başın belaya girmesin diye ben neler yaptım senin için biliyor musun? Ben mecburdum anne. Biri seni şikayet etse bir daha doktorluk yapamazsın. İyi. Şikayet et o zaman. Sen şimdi benimle dönmüyor musun? Hayır. Peki kızım, sen bilirsin. İyi iş başardınız. Sağ olun komutanım. Çolak'ı bulmak için elimize iyi bir fırsat geçti. Nasıl? Şu gazeteci kızın Çolak'la görüşmesi için Yusuf aracı olmuş. Eylem. Adı neyse. Milli İstihbarat'la ortak hareket edip kızı teknik takibe alacağız. Çolak kıza ulaşınca biz de Çolak'a ulaşacağız. Anladım, gayet iyi. İyi haberleşiriz. Ha bu arada biri seni savcıya şikayet etmiş. Savcı hemen ifadeni almak istiyor. Konu neymiş? Bahar. O mu şikayetçi olmuş bilmiyorum. Öğreniriz. Ne yapıyorsun? Ne yapayım komutanım? Kafayı yemekle meşgulüm. Nasıl yapar böyle bir şey ya? Çolak kızı kullanıyor. Gidip bunun hesabını soracağım ondan. 50 kere aradı, cevap vermedim. Yok, öyle bir şey yapmayacaksın. Kızı ziyaret etmek zorunda kalabilirsin avcı. Ben mi? Neden komutanım? Çolak'la buluşma ihtimali var. Ne? Yasinler dinlemeye aldı kızı. Duruma göre bakacağız. Ben de gidip savcıya ifade vereceğim şimdi. Nasıl? Niye? Bahar'ı vurduğum için. Hayda. Al bakalım. Oğlum güzel kız. Alsana bu kızı. Vallahi güzel kız. Güzelmiş vallahi ya. Gözleri. Baban telefon numarasını da yazmış kızın. Aramanı bekliyormuş. İyi de ya buluşalım falan derse? O zaman sıçtın işte. Babam burada olduğunu bilmiyor mu oğlum? Biliyor da anneme ne diyecek abi? Ya atlarsın bir uçağa. Sabah gidersin, akşam gelirsin. Bir şey olmaz. Öyle mi diyorsun? Doğru diyor ya. Kız anlayış gösterir. Dersin anacığımı üzmek istemiyorum falan. İyi tamam. Bir ararız o zaman. Hah şöyle ya. Abin kadar olmasa da yakışıklı adamsın oğlum. Değerlendir bu potansiyeli. Hayırlısıyla olur bu iş. Ne boka yararsınız lan siz? Niye varsınız oğlum siz? Ha? Yusuf'u almışlar. Ha? Öyle mi? Öyle mi? Yusuf'u almışlar! Öyle mi? Öyle mi? Siz ne bok biliyordunuz lan? Sarı oradaymış yine. Sarı! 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 Geberemedi gitti amına kodumun çocuğu! Anlaşıldı. O şerefsizin işini kendi ellerimle bitireceğim. Yıkılın lan karşımdan. Defolun gidin lan!
Gazeteci kızı ne yapalım? Bir buluşma ayarla. Hemen görüşelim. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Hadi. Hadi. Arayıp soran var mı lan? Olsa söyleriz herhalde. Ne yaptınız? Daha kimse aramadı. Sen nereyi izliyorsun? Eylemi izliyorum. Sen geç, ben izlerim. Gönüllü olsa da olur. Sağlık ocağı, hastane fark etmez. Yakınlarda bir tane mülteci kampı var. Orada da kesin doktora ihtiyaçları vardır. Hadi Nazmi ya, vardır senin tanıdığın. Selam. Gireyim. Tamam. Tamam, ben senden haber bekliyorum o zaman. Hoş geldin, hayırdır? Şikayet edilmişim. Annem. Ama yarın gidip savcıyla konuşacağım ben. Yo, ben olanları savcıya anlatacağım. Ya başına iş açılırsa? Adaletin önünde boynumuz kıldanınca. Biri arıyor. Efendim? Yarın sabah saat 8'de. Otelindeki arka sokağından alacağız seni. Çolak'la görüşeceksin. Siktir. Siktir. Oldu bu iş. Gerisi sende Emmoğlu. Kızın yanına alacağı bir şeyin içine koyman lazım. Fotoğraf makinesinin çantası var. Olur mu? Olur tabii. Kız sonuçta gazeteci. İlla ki alacak yanına. İstersen ben yaparım. Hallederim ben. Saçma sapan konuşma. Efendim? Komutanım aradılar. Ben Eylem'in odasına gidiyorum. Tamam, dikkatli olun. Ben çıkıyorum. Aa, niye geldin, niye gidiyorsun? İşim çıktı. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Ha selam. Ne haber? İyi. Senden?
gelsene. Geç bana bunları, geç. Ulan avcı. Niye kapatıyorsun perdeyi? Rahatsız oluyorum. Kahve ister misin? Olur. Ben geliyorum hemen. Niye yaptın o haberi? Ben yapmadım. Görüntülerden emin olamadım. Editörüme gönderdim. O da girmiş haberi. Tebrikler. Sayende bütün dünya bizi masumların katilleri olarak görüyor. Savaş bu. Zaten olan masumları oluyor. Savaş değil. Biz buna mücadele ediyoruz. Savaş askerler arasında olur. Mert insanlar arasında olur. Sen bayağı seviyorsun savaşı ya. Resmen kutsuyorsun. Benim bir şeyi kutsadığım yok ya. Dünya var olduğundan beri savaş var. Kıyamete kadar da olacak. İyi de neden? Bunu gidip terör örgütlerini finanse eden devletlere niye sormuyorsun? Tabii ki soruyorum. Al. İstemez. Terör örgütlerine niye sempati duyuyorsun? Sempati duymuyorum. Mücadele demeyi tercih ediyorum diyelim. Ne oldu? Çok mu sinir oldun? Daha fazla katlanamayacağım. Ben gidiyorum. Sen şunu anlamıyorsun. Herkes senin istediğin gibi yaşamak zorunda değil. Evet değil. Ama doğrunun yanında olmak zorunda. Belki sana doğru gelen bana doğru gelmiyor ya. Gidemezsin. Canımı acıtıyorsun yalnız. Bugün az kalsın 17 yaşında bir çocuğu vurmak zorunda kalıyormuş arkadaşlarım. 17 yaşında. Orada olsaydım ben vurmak zorunda kalırdım. Elinde el bombası varmış. Böyle yüzüne tutmuş. Konuşmamak için kendini patlatacakmış. 17 yaşında bir çocuk. Bunlar sana oyun geliyor değil mi? Gerillacılık oynuyorsunuz. Romantik mi geliyor? Adamlar bok içinde yaşıyor. Saçları bit dolu. Aylarca yıkanmıyorlar. O kadar romantik geliyorsa sen de daha çık. Üzerinden bir tane mermi geçtiğinde nasıl altına sıçıyorsun bakayım? Ne var ya? Dertleşmek için gelmiştim. Komutanım,
İşlem tamam. Süper. Avcı geldi. Sabah 6'da yola çıkıyoruz. Bütün tim mi çıkarız? Bütün tim hazır olacak. Belki jandarma ve komando timleri de eşlik edecek. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Ne oldu? Ya bu kız ben yapmadım diyor. Ayrıca şu var. Koyduğumuz vericiyi ya Çolak bulursa infaz eder kızı. Kız Avrupa vatandaşı. Ona maçası yemez. Ayrıca zaten takipte olacağız. Bir şey olursa hemen müdahale ederiz, merak etme. Ne bileyim işte. Tedirgin oldum. Teröristlerle iş tutmasaydı o da. Bu kadar risk olacak. ...12 yaşındayken karşı komşunun kızına aşık olmuştum. 19 yaşında falandı herhalde. Yanlış kadındı ama olmuştum işte. İnsan yanlış kadına aşık olunca gerçekten aşık olduğunu hissediyor Avcı. Nereden aklına geldi şimdi? Hiç, öyle geldi işte. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şalkı vurur pencereden, bacadan dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Şalkı vurur pencereden, bacadan dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene, sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene, sar beni, dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göğünün bende yoktu, neydem neydem yoktu? Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben.
Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelir eli boş değil, neyden boş değil. Söylerim gönlüm hoş değil. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neyden vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil. Dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben. Seni bekliyorlar. Yangın merdiveninden çıkacaksın. Bu bende kalsın. Sabah demiştiniz. Değiştirdik. Yasin, Söyle. oğlum bu kız hazırlanıyor. Belki acıkmıştır. Fotoğraf çantasını aldı lan. Yürü lan yürü. Siktir. Aldılar kızı. Efendim Karabatak. Kızı aldılar. Dinle. Ben Keşanlı Karabatak. Üçümüz sivil takılıyoruz. Siz burada hazır oluyorsunuz. Çolak'la buluştuklarında biniyorsunuz.
Takibe başladınız mı? Gazetecinin üstündeki vericiyi takip ediyoruz komutanım. Tamam. Bölgedeki İHA'yı buraya yönlendirin. Hemen konuşuyorum komutanım. Hadi çıkalım. Merhaba. Ben savcı beyle görüşecektim ama. Şu anda müsait değil. Biraz bekleyin. Sınır geçtik komutanım. İzliyorum. 1 kilometre önünüzdeler. Tamam komutanım. Olayda yaralanan doktor sizsiniz değil mi? Evet benim. Yavuz Üsteğmen mi yaraladı sizi? Evet ama yapmak zorundaydı. Nasıl yapmak zorundaydı? Ben rehin alınmıştım. O da teröristi vurmak için bunu göze aldı. Bakın bu ciddi bir durum. Biliyorsunuz asker dahi olsa herkes hukuka uygun davranmalı. Bir sivilin hayatını tehlikeye atmış. Evet ama bunu yaparak bir sürü insanın da hayatını kurtardı. Yani ben şikayetçi değilim. En azından kendi adıma. Kusura bakmayın Bahar Hanım, o işler öyle olmuyor. Ne olacak şimdi? Dava falan mı açılacak? Mahkeme uygun görürse evet. Ben de görevimi en iyi şekilde yapmak için milletime söz verdim. Tutuklanmayacak değil mi? Yani öyle bir şey olmayacak. Dediğim gibi ona hakim karar verecek. Geliyorlar. Hadi. Çolak'ın yerini tespit ettik. Hemen çıkarıyorum timleri. Hasan, bana hemen Özel Kuvvetler Harekat Üssü'nü bağla. Emredersiniz komutanım. Fatma'm, Ali Aydar. söyle Fatma'm. Ben boşanmak istiyorum. Efendim. Anlaşıldı komutanım. Çolağı bulduk beyler. Hemen çıkıyoruz.
Çıkmam lazım Fatma. Sonra ararım. Hoş gelmişsiniz gazeteci hanım. Merhaba. Bir üzerine arasak iyi olacak. Bir üzerinizi arayacağız. Tabii, buyurun. Korkma korkma. Sadece formalite. Ne zaman gelirler? 20-25 dakika. Ulan o 25 dakika geçmez şimdi ya. Herifin tipi de amma arızaymış ha. Merak etmeyin, ben temizim. Burada olduğumdan kimsenin haberi yok. Küçük bir önlem sadece. Korkacak bir şey yok. Benim değil bu. Yemin ederim. Ajan mısın? Ajan mısın? Değilim. Bir şeyler oluyor. Durun! Sarı. Oradalar. Diğerleri de geliyor. Gebertin şu puşları çabuk.
Çabuk! Gördüler. Geliyorlar. Kızı götür. Kızı götür! Nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz beni? Sus! Gözünüzün önüne beni. Etrafımızı sarıyorlar. Gelin lan amına kodumun çocukları.